Marinal daw po sa Induga Boss, mga idol. Uyug-uyugon mo ang sarong planggana. Na spaghetti, uyug-uyugon mo an. O, sa intatabi yan itatao. Ay, graduation ko niyan mga idol. Hindi po sa Damakan Elementary School. Kaya kami ni Kuya Bot, nagambagan. Nagbakal kami ki spaghetti. Linuto mitabi iyan. Itatao tatabi yan sa mga daycare na mag-graduate. And syempre yung grade 6 pupils natin na mag-graduate po una na aldaw. Uyug-uyugon mo bagay yan. So nagre-repack na tabi kita dyan. Hisa, seryoso hong tabi si Don Kula. Tabaka maula. Hisos, duman lay akong nalula. Uyug-uyugon man. Syempre may spaghetti, may panulak man kitang juice. Uyug-uyugon mo an. Huya na baga tabi si Kuya Bot mga idol. Ano na nga ang kuya ko? Haloy-halo yung kaya magtakan ka ng spaghetti. Uragan nga ko, uragas ko ngayaan. Ay niya ko, bae mo man. Ipapakakanta nga niyan. Duman sa mga estudyante kan, Damakan Elementary School. Sige, lugod nga ya. Maningani nga, pugulan ko naman nga sa sadiri ko. Uyug-uyugon mo an. Huya na nga ni baga, hisaws. Siksihon tabi ang pag-repack dyan ni Don Kula. Uyug-uyugon mo baga yan. At maya ngaya kuya ko, sabi ni Kuya Bot, dali-daliun mo, tabaka ngaya magpuuna ang graduation, dahil pa ngaya ine, naisnaka na ine, uyug-uyugon. Huya na nga ni kita mga idol, sa madaling sabi, na nauna tabi si Don Kula dyan, kan spaghetti, uyug-uyugon mo ang buda Diyos. Siyempre naman, tapi gaapod na nga ni ako dyan mga idol, naghali nguna ako dyan, si Agom niya ko, an mananaunang-una sa indaw, kaya si Agom, huya naman, nanauna man. Tas si Don Kula ang sa indong likod tabi, nagngalab-ngalab man duman sa stage, tako tabi ang presidente, uyug-uyugon mo ang presidente. Kan SPTA, uyug-uyugon mo ano. Sige tabi ang ngalab-ngalab ko dyan, nagpasalamat tabi kita kay Kapitan, sa mga bisita, sa mga kagawad, mga bisitang rayaon dyan na nakisumaro sa graduation. Uyug-uyugon mo mga iyan. Nakabulo naman si Don Kula kingalab-ngalab. Si Agom, uyug-uyugon mo ngayon. Ako pa ngayon sinugo. Salamat man tabi Agom. Tinabangan mo tabi si Don Kula. Si Kuya Bot mga idol dyan, dahil na naka-attender, may piglakaw. Aram naman sa nanubaga tabi ang mga artista. Hisos dawa sa yung tabi na papadumana. Uyug-uyugon man. Araw kan tabi si Don Kula, si Don Butla. Uyug-uyugon mo. Sige na niya ako, Agom. Dahil na niya ako magpara ngurob-ngurob dyan. Tabangan mo na niya ako. Sige na nga nga, ano pa nga yung pigigibo ka? Hisos. Huni na nga ya, Bibe, Buboy, o yan na, so Diyos, Buda, spaghetti. Salamat tabi sa kabos na nakisumaro man, mga bisita na nagdyan po sa graduation day. Diyan po yan sa Damakan Elementary School. O yan na nga li. Murusuto na so Agom ko dyan mga idol. Haluyo naman nga si Don Kula nga dyan kingalab-ngalab sa stage. Dahil pa nga yung minababa, uyug-uyugon mo bagayan. At ang nga rin nasa pagbulo pa nga rin kita kan ngalab-ngalab, papagbababaw na. Nya ka, walat ka sana, matatapos man ini. Diyos ko Lord. Bata siya bagat dyan mga idol, dahil pa mang, dahil pa nag-aabot. Kaya, nya ko, ika naguman man na, iya. Orog mahon man magatabi sa mga aking mga idol ka. Salamat nga ya kuya kuling Kuya Bot. Tapuro na una nga ya kami. Nya ko na yung problema. Sa masunod niya ako, baka niya ako kon Jollibee. Isas, baka naman. Siyempre naman, dahil pa nabaon tatabihan mga aki dyan sa Damakan Elementary School. Tadyan tabi si Kuya Kul, naggraduar man kan elementarya. Siyempre naman. Sa impaman ako ma-eskwela, alangan man sa Manila. Taga dyan ako sa Damakan. Iyo. Tapos na nga niya ako dyan mga idol magtaram. Sabi niya, ay salamat. Tapos naman nga si Don Kula magtabel. Uyug-uyugon mo. Yan naman tabi sa mga grade 6 dyan mga idol. Parait-pait na tabi kang kahihigop. Kang juice. Uyug-uyugon mo ang. Habang nagpo-program mga idol, itinarao ko na tabi dyan. So, mirindala ninda. Nya ko, baka kung magkaparas makamo, kahirak man. Buda regalo mi tabi yan sa mga nag-graduation, uyug-uyugon mo. Sa mga nag-graduar. Ayan, nagpasalamat sinda. Ayan, habang nagpo-program niya ko, sige nakaon na kamuta, dahil man niya ko yung problema. Huya na nga siya bagat, uyug-uyugon mo. Niya ko habagat natatanahoy dyan ka. Diyos ko Lord, uyug-uyugon mo. Pero thank you so much habagat, nakaabot mang girara. Ayan, shoutout sa Induga Boys.